Хварасда хадув чӀагояз жалго хвезегӀан къоял гьаризе ккола. Сардалги гьаризе ккола сундалъун? ДугӀаялдалъунги, цинги нилъеца гьабураб лъикӀлъиялъул цинги кири кьеялдалъунги ниятги гьабун, хадув дугӀаги гьабун, цинги нилъеца гьабурабщинаб лъикӀлъи хварги ракӀалде щун хварав гӀахьал гьавизе, хварасул рухӀалъе кьезе, щваги абун дугӀа гьабизе, цохӀо 52 къо гуро. КӀалдиса рухӀ аралдаса нилъер кӀалдиса инегӀан нилъерго гӀумрудул къоял гьезда хадув гьаризе ккола. Гъоркьа бахъун цо сагӀат абун, гъоркьа бахъун цо къо абун, гъоркьа бахъун моцӀ абун, лъагӀел абун, цинги гьел жал гьаризе гьечӀо. Кидал ракӀалде щваниги, ракӀалде щвезеги, ракӀалде щванщинахъе дугӀа гьабизеги, мунагьал чураги абизеги, нилъеца гьабураб лъикӀлъиялдалъун къабул гьабе абун Аллагьасда абунщинахъе, къабул гьабун нилъее щвалде релълъараб кири, жинде ракӀи бугеб, ракӀалде щвеги нилъер бугеблъун ругел гӀадамазе нилъеца дугӀа гьабизе ккола. Гьел хасал къоял гьаризе гьечӀо.